Minu jaoks toob jõulutunde koju see, et me toome kõik koos tuppa jõulupuu. Tere, mina olen Kristiina. Täna on 16. detsember. Tutvustan sulle meie Kolod Boom kõrvaklappe. Need on spetsiaalselt disainitud lastele. Nad on väga värvikirevad. Nad on väga mugavad, kuna neil on reguleeritav peavõru. Sellega saab lisaks võtta kõnesid vastu, kuna siin on mikrofon. Nende kõrvaklappide kaabel on disainitud selliselt, et need ei tekitaks pusa. Soovin sulle kaunist pühade aega!